Joanna Enz und ich führe mit meiner Mom zusammen den Coiffeursalon Enz in Schwyz. Der WB macht eine Reportage über Halloween. Beides. Am liebsten habe ich den Zitronenkuchen von meiner Tante Alice. Also eigentlich habe ich lieber die Luzerner Fasnacht. Ich bin ein totaler Fasnächtler.